batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to ekkán mastor Solimul Kalamor video tuli diyum diya. Mastor Solimul Kalam bái, yar agottú guruf uggwar mazé tuáñlle sual azali goijjílam dottor mazé. Tuñí nizor mukké zuab diyó de ki, mui de asé modot gorde héçe bútottu nái, mui nize modot no gorim, mui modot gorde héndilla guruf bani no tákim. Héen hoiyóre tuñí nizor mukké zuab diyé de kilif aijjó asé añáttu. Aró de asé murubbi ókkole onor hañsé sual azali goijjíl de, ó mastor Solimul Kalam bái, tuñí de asé tuáñgor decót mazé asó tura mura, tuñí de asé, tuñí nizottú no kessú diyaré guruf fán mazé ki koumoré dawot do, añára zibá niki freedom fighter ze óuk, zetará juddó jahad gorér hítaralla buliyaré, tuñí uggwá de asé endilla mazí boniyaré thiañ foicár uggwá bajet bano. Héen hoi dottor mazé murubbi ókkole de asé tuñí zuab diyó de ki, mui nize no dim bajetolla, mui endilla de asé mazíyo no gorim bajetor mazé tíyaiyaré. Héen hoiyaré guruf íbattú neeli giyói de dahá zar. E guruf areggwar mazé zaiyaré hoódde ki, eddok de asé cúndoijja mocuwara diyó. Rohingya ziín niki freedom fighter asé, ítarattú hámaká tolob diya foribó, tarár hána hoçé, tarár luwa hoçé, tarár de asé neça hoçé, tarár de asé family hondilla gorí soler. Ba taráttu zedún de asé estemalor mazé lage, iín de asé hámaká añáráttu pablikóttu añáráre sóolon saá hoói de yián de asé kabiliti hotá hoiyó tui. Montor foóila hoói de dhoilla, ya areggwá gurufot zaiyóre aró dhoilla hoór. Ettefak endilla ar iyó bái, tuáñr ettefak tuñí nizegún báfi só noóile. Sóiyor uore aibólla kucíc gorí añára. Toi arekká de hoiyó de ki, ARU re hoóde koume support no gorér. ARU loiyaré miliyaré de asé, koum só miliyaré de asé, freedom fighter de asé, tolob diya foitto, general tolob diya foitto. Illa tokka tokka maincór de asé, tolob diya foitto, ARU torfóttu. Pablik só miliyaré. Héen hoiyé de yían de asé, ozutor mazé aiyé de hotá. Montor ARU re tuñí ki, tuñí nize hoi faro de ki ARU r mazé tuñí de asé asó de beggúne hoiyó fare. ARU hoódde híba duggar guñça Rohingyar duni beggúnor hez betar. ARU hoódde híba Musolman doura ókkole de asé, Musolman zetará niki tuáñgor tuáñgor dec ókkol asé, ítara OIC hoiyé de híba de bana diyé. Híba de asé Rohingyaye Rohingyare gosá diyé de, ARU r átor mazé hítara hoiyó niki tuáñrar demakor mazé endilla dóre niki? ARU r mazé zibá daftar goijjé, híba tarár family r namor mazé kiyólla daftar goilló? Yiánor babote tui de kessú hoói nuailá. Zibá niki Rohingyar hez betar asé, híba de asé guñça Rohingyar hók. Te guñça Rohingyar hók de asé, Rohingyare zana nodi, mace mace, bosóre bosóre, Rohingyar pablik ore zana no di. Inor hal haliyot hondilla, inor gujja hoikka zar, aga hoikka zar, inor biyasana hoikka, inor de asé esbedar hoikka zar goi Rohingyar pablik ókkole ere de asé e babote mocuwara goron accíl noni. Zetará pablik loiyaré uçé de, gura decór raza ókkol uçé de, pablik loiyaré uçé de. Gura Guáingar fúkada uçé de, pablik loiyaré uçé de. Te héndilla pablik loiyaré de asé hámica yariyor daftar híbattú hámaka pablikottu mocuwara fúnon accíl né náki no accíl? Te pablikore buzái no dile, ó mastor Solimul Kalam bái, pablikore zodi buzái no dile, yarir torfóttu hítarar aga gujja hoddúr alamot zodi beggún buzái no dile, pablike tarare hondorikka gorí tarare sapot goittó. Yari ur hezbet dóriyaré, yarir mazé zedún de asé, OIC ttu tiañ foicá beggún de, inor honó isab kitab sára de asé, tará femilir namor mazé daftar gorí hodún der tiañ, hodún no der. Iín de asé koumoré hísab no diye de asé, ettailla de asé, átol loiyaré. Toi koumoré zulum gorédde hán zari bari koumor muúntu aázar goi. Ita ibá de asé hezbetar ibá átol loiyaré. Koumor na, itarar femilir namot daftar goríyaré OIC ttu zedún tiañ der iín de asé, tarár átot mazé loiyaré Rohingyare dóngco gorédde hán de asé. Pablikor córilor bútore golédde kiyólla, zeré fuain mariyaré de asé dóngco goilló. Zeré fuain maijjé de yiánor mazé becá beci koumor córilor mazé de asé dag lagi giyé goi. Ke taráttu bol asé. Yari zettót mazé tar femilir namot mazé daftar goijjé, híyanot mazé de asé bol óiye, híyanottu foicá far, tura mura foicá loi híin loiyaré de asé Rohingyare dóngco goré, Rohingyare tarár gá tará de asé. Yiánor ói dóngco goró tuáñra, honó ekká de ham goillé, añára zeré fuain de asé, mamala yiánolla buli maijjé diya. Héen hoiyaré pablikore zana diya foittó noni. Zeré fuain maronor wajá de asé yiánor agottú buzái diya foittó. Ó pablik ókkol, zeré fuainor zoriya de asé edún odún dóngco ór, yiáne de asé edún luksán gorér, yiánottún aró de asé añárattú arekká de bálai de házar, zeré fuain yiánoré dóngco gorá foribó, tuáñra ki hoó, pablik ókkol? Zeré fuain yiáne de asé añárar koum de asé beci luksán gorér, yiáne de asé dóngco ór. Héen hoiyaré koumottú biyasana gorá no foittó né, toi ina koume de asé taráre sapot goittó, mastor Solimul Kalam bái. Ine be sokko tuáñra be no dekó niki, koume hoódde tuáñra hoódde yari ure sapot no gorér, koume zibáye ham gorér híbare sapot no gorér, itará hoódde eilla midiyar mazé endilla endilla lekér, en en gorér. Ei lekér de ite beggún tará gollor rastar mazé zargói de kiyólla. Koumoré dawot no der, koumoré de asé bukot no lor, koumoré kessú buzái no der. Koumor hál haliyot hoikká zargói, keén no gorér, keén gorér, hone ki gorér. Iín din be din, fottí din, fottí din zanai dewan accíl koumottú. Zetará yarir hezbet dóijje, híinor gujjattú hámaha koumoré fottí din, fottí din zanai dewan accíl. Keén or, keén no or. Toi koume de asé taráre sapot goittó. Hé? Hasina bi dahoitta sorkar uggúa aiyaré de asé ki goilló? Yari ur gujja ókkole. Iín sokobbe tui kessú no dekó niki? Tuñí yó de asé óde óde pablike ene añára sólo cían forainna maincé zendilla social midiyar mazé hotábattára sári de, tuñí endilla sári de, ódde endilla mikká óizar hotá. Lezauddin naiye, Lezauddin sábe, Lezauddinor bái moriyaré Wakaruddin na mori baade. Toi Lezauddin na hoilde ki, añí lolosé de asé, ek bosórolla de asé, ham yián añí gosí loiyí, yián de asé, lolosé hoiyé de, lolosé ek bosóror bútore koumoré, añára tháijji de koumoré tura mura bála bura zanaiyaré de asé, toi honór dikká uzai no zaibó niya. Yián lolose hoi yián mazé tíya yara de asé bosóra bosóre honó ekkán mocwara no di. Yariur babote, yariur babote koumore honó ekkán mocwara no di. Koume tura mora hoódde inor babote de asé koumore buzái no di. Inor hal haliyot buzái no di. Íba eddurór mazé tíyai giyé, eddurór mazé dohól gorí félaiye. Óde óde de asé, tarár femili namor mazé daftar goijjá asé, héddurór mazé dohól gorí ar de asé, yariyor hal haliyot zana no diyaré koume taráre keéngorí sapot goittó. Há? Koum ine, koum inore de asé tará zendilla bulla, bulla batka mari aré de asé tará hái faijje, loi faijje, zedún gorí faijje, edún, 100 mazé 100 fas óiye de héçe bútore etolla taráttu koumore no lage. Ke taráttu himmot ói giyé de etolla. Koum sára yariur hezbatar híyanor mazé zendilla mone hoó endilla kélai fare de hétolla, koume dóri no zane de hétolla, koume de asé duniyare buzái zai no zane de hétolla, duniyar kut kasare zai no fare de hétolla, hítarattú 100 mazé 100 himmot ói giyé goi, koum ibáre no laibo de. Yariur hezbatar yián de asé añí dóri táki faijjum de koum sára, hítarattú himmot ói giyé de hétolla, koumore de asé biyasana no de, kúci aci gorí koumore zanai no de. Kiyá koum sára solai fare de hétolla wa. Koum de hétokkán mazé zai no farer, mozlum koum hodún. Hétokkár hóbor loi no farer, hétokkár attuattar mazé sola sali gorí no farer. Zetará gorí farer hítara de asé, hítarare dam no de. Hítarare honó ekkán mocwara no de. Toi pablike taráre hon torika loi sapot goittó. Añárattú ehón decór zorurot óiye de na, ze bote fare bote ettefakor zorurot óiye de na. Elomdar manúice, tuáñra siyasotdar manúice óile de mani ene social media mazé hotá hoóde zeilla mone óile sári dór, aga buijja báfi no sór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mastor Solimul Kalam bái, tuñí hoódde Rohingyar freedom fighter tolob tolob diya foribó, ítarare sahaijjo modot gora foribó. Toi mastor Tunki no hoóde, Tanki hoóde, Rohingyate zedún party asé, ine hoóde Rohingyalla ham goredde no, ítara de asé dóngco goríbolla uiththé. Toi Tunki nai de asé endilla hoór. Tunki nai yari er bútore de tará beggún uggúa asé to. Toi Tunki nai ere nai niki? Ende social media mazé engule Mog Bormar uggúa Mogol media ttu de asé, hotábattára hoi faillé ma tarár goittá tará uggúa razi ói zagói. Maincóre sokó no gone. Uggúa Mogol media ttu de asé, dhoóñr dhoóñr Mog ókkole de asé, tará loi Borma hotá hoiyóle tará ga, tará ga mane duniyai fai fán de asé, duror mazé. Ítara ziyán hoó yían de asé, kobul háiyar de asé, Rohingyare fúnot tole de féle. Endilla niki mamela? Rohingyar edún átiyar party asé, ítara hoóde Rohingyalla ham no gorér, en hoór. Duniyar moddé dhikilal gorí der. Te endilla ar tuáñrar siyasotdar ókkolor ham. Iín hodún duniyar mazé ettór zulum no gorón sa. Gura Rohingyar de asé gujja mari de, Tunki no hoóde de. Edúkkun duwá tinná átiyar party loi RSO óite, ARNU óite, baade ARSA óite. Iín hoóde Rohingyalla ham gorédde no. Yiánor mazé faida no fal hoddúr asé. Iín be sokó no dehó niki tuáñra? Iín de dahái no diba. Gollot hodin dahái de bana yarire sapot goittó óiba. Yarire sapot goillé mottor zodi nizamor mazé zaiyóre, ar tará gun tará háitta salabálla boói táibo dir. Honó uggúa átiyar partylla. Tará ARSA re de honódin ehór hotá no, ARSA re duñra. Zibáye decólla ham gorér, híbare de asé, ARU de asé, fún matte sa 24 gónta. Taráre terrorist dóraito sa. Hotá hoilé beci guccá uçí zagói, lamba ói zagói. Onor dháke nila kada. Gom ham gorí no faijjé tará.